message test émis tous les mercredis midi sur Radio Météo Canada. Ce message est destiné à tester les fonctions d'activation d'alarme et d'affichage des nouveaux récepteurs Radio Météo. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for southern Alberta at 4:14 p.m. Mountain Daylight Time, Wednesday. That was a successful weekly test. Thanks for watching. See you next time.